Яңауыл телевидениеһы эфирында башҡорт телендә әҙерләнгән яңылыҡтар сығарылышы. Студияла Лиана Билалова, һаумыһығыҙ. Яңауыл районында ғаиләләрҙә тәүге балалар тыуыу сәбәпле әсәлек капиталын алырға беренсе сертификаттар тапшырылды. Иҫегеҙгә төшөрәбеҙ, 1 март Рәсәй президенты Владимир Путин әсәлек капиталы программаһына үҙгәрештәр тураһында законға ҡул ҡуйҙы. Иң мөһим яңылыҡтарҙың береһе уны беренсе бала тыуыуға алыу мөмкинлеге. Район хакимиәте башлығы Илшат Вазигатов һәм Яңауыл ҡалаһы һәм районындағы Рәсәй пенсия фонды идаралығы начальнигы Гөлнара Вилданова әсәләрҙе был ҡыуаныслы ваҡиға менән ҡотланы. Тантаналы шарттарҙа 7 йәш әсә 466 мең һәм 617 мең һум суммаға әсәлек капиталы менән эш итеү хоҡуғын алды. Шуныһы иғтибар итерлек, сертификат алыусылар араһында кисә генә ғариза яҙып, бөгөн инде ҡотлауҙар һәм сәсәктәр ҡабул итеүселәр ҙә бар. Конечно, рада, очень рада. Мы родились в январе, о мат-капитале даже думать не думали. Ну, это было неожиданно приятно, неожиданность, конечно. Вот. Не для этого, конечно, старались. Для себя любимых ребенок долгожданный, желанный. Вот. Но мат-капитал на что будем тратить? На жилье. У нас ипотека есть. Хотим строиться. Туда планируем. Башҡортостандың алдынғы клиника табиптары пациенттарҙы ҡала һәм район дауаханаларында ҡабул итәләр. Был медицина ярҙамы республика башлығы Радий Хәбиров ҡушыуы буйынса ойошторолған һәм һаулыҡ һаҡлау милли проекты буйынса эште тулыландыра. 10 март медицина десанты Яңауыл районына сыҡты. 3 көн дауамында белгестәр урында пациенттарҙы ҡабул итте. Күсмә ҡабул итеүҙә әсә һәм бала клиник госпиталенең белгестәре ҡатнаша. Ул ультратауыш диагностикаһы табип-репродуктолог, акушер-гинеколог, електәге күҙәнәктәр банкаһын тикшереү буйынса табип. Ҡатын-ҡыҙҙар консультацияһына бөтәһе ярҙамға 33 кеше мөрәжәғәт итте. Бөтәһенә лә кәрәкле ярҙам күрһәтелде. Репродуктив йәштәге ҡатын-ҡыҙҙарҙың төп проблемаһы ауырға ҡалмауҙары. Табиптар был проблемаға комплекслы ҡарай һәм проблеманы хәл итер өсөн бер нисә метод тәҡдим итергә әҙер. Проблемы у всех пациентов, в принципе, схожи, да, и одинаковые. Есть случаи запущенные. Как правило, мы находим проблемы и находим те причины и устраняем их, потому что, ну, у нас имеется большой плюс, потому что у нас огромный госпиталь, который оказывает всю помощь, начиная от консультативного осмотра и просто приема и взятия анализов, до оказания высокотехнологичных операций, программы ЭКО, в том числе в рамках по ОМС, по обязательному медицинскому страхованию, которое проводится бесплатно всем женщинам, которые имеют полис Российской Федерации. Ну, как правило, к нам пациенты приходят со многими проблемами, не только по бесплодию. Кому-то, многим пациентам просто требуется консультация, осмотр, УЗИ, мы выявляем уже на этой стадии многие проблемы, направляем их на, соответственно, лечение. То есть кому-то требуется просто оперативное лечение, потом планируем беременность, а кто-то приходит с непосредственной целью об оказании высокотехнологичной помощи, а именно программы ЭКО. И многие пациенты интересуются, есть ли программы ЭКО и по ОМС, и платные программы. То есть и так мы работаем, так как нашу клинику уже как несколько лет включили в рамках обязательного медицинского страхования, мы также оказываем эту высокотехнологичную помощь наравне теперь с перинатальным центром, который оказывает помощь по всей республике в программах ЭКО, так и теперь мать и дитя работают на этих же условиях. То есть поэтому пациенты, те, которые спрашивают, интересуются или не знают, мы можем смело заявить и сообщить, что у нас есть большой поток и большое количество квот. Возраст женщин у нас очень сильно колеблется. Есть женщины, которые моложе меня, как правило, порядка 20-22 лет и до 49 лет. То есть женщины репродуктивного возраста. Выше, как правило, есть возраст, но это уже отдельная история, это в плане донорских каких-то программ. Тоже есть такие пациенты, которые требуется какая-то помощь. То есть мы оказываем всю помощь, оказываем не только программы ЭКО, и донорские программы, использование программ даже суррогатного материнства. Те женщины, которые не могут выносить или забеременеть самостоятельно никакими способами, даже с помощью ЭКО. То есть мы оказываем любую помощь на любом этапе и практически на любом уровне. Помимо всего прочего, мы имеем в виду консультации и по телемосту, и по онлайн с Москвой, с нашими администрацией, с лучшими врачами России. Как правило, если вот есть сегодня были пациенты, достаточно очень хорошо отобраны, спасибо нашим коллегам. Это все пациенты, которые заслуживают внимания. Есть те пациенты, вот как недавно девушка с поликистозом яичников, которые требуют достаточно большого разбора подробного. И, наверное, ей, да, потребуется какая-то высокотехнологичная помощь. То есть так просто, ну, есть пациенты, которые, да, стоит лечить. Ну, тот, кто ищет, тот всегда найдет, а кто хочет, тем более, если наши женщины все хотят быть беременными, испытать счастье материнства, все найдут, я думаю, и решат свои проблемы. Ташҡын булыуы ихтималына район хеҙмәтенең техника һәм шәхси составы әҙерлегенең традицион смотры үткән йома уҙҙы. Бында 20 берәмектән ашыу техника тәҡдим ителде. Улар араһында торлаҡ коммуналь хужалығы, яғыулыҡ энергетика комплексы предприятиеһы, авария ҡотҡарыу бригадалары, янғын һүндереү машиналары, юл патруль хеҙмәте автомобилдәре һәм бөтә хеҙмәттәр булды. Улар бөтәһе лә ғәҙәттән тыш хәл эҙемтәләрен бөтөрөүҙә әүҙем ҡатнашты. Техниканы район хакимиәте башлығы Илшат Вазигатов ҡараны. Ул ҡатнашыусыларҙың яҡшы әҙерлеген, тейешле ҡорамалдар һәм кәрәк-яраҡ булыуын билдәләне. К сожалению, в последние годы источников прогнозирования много. Одни говорят, что будет большое половодье, кто-то успокаивает, что большого половодья не будет. Но мы должны быть готовы ко всем критическим ситуациям. То есть мы должны быть в большой воде готовы. И даже в том плане, если у нас накопленного снега на полях мало, но любой дождливый период может к резкому таянию привести и большое половодье вызвать. Хотя у нас критичных таких гидротехнических сооружений нет. Янаулка очищена сегодня. Поэтому надеемся, что не придется большие силы и средства задействовать, но готовы к этому. Район хакимиәте башлығы ҡарамағындағы сираттағы инвестиция сәғәте 12 март үтте. Был көндө ике проект ҡаранылар. Шәхси эшҡыуар Олеся Куляпина үҙенең химик таҙартыу ойоштороу проектын иғтибарға күрһәтте. Бизнесының артабанғы үҫешенә өҫтәмә бүлмә кәрәк. Эшҡыуар белгестәр консультацияһын алды, шулай уҡ аренда мәсьәләһен хәл итеүгә төрлө варианттар тәҡдим ителде. Инвест сәғәттең икенсе ҡатнашыусыһы Ирина Гилмуллина. Уның ғаиләһенең планында ҡаҙ үрсетеү өсөн быуа эшләү. Проектын тормошҡа ашырыр өсөн ул тулыһынса мәғлүмәт алды. Беренсе аҙым ул Орловка ауыл биләмәһендә һайланған участкаға аренда рәсмиләштереү. У каждого предпринимателя были свои вопросы. Ильшат Агзамович дал поручение ответственным лицам для того, чтобы их вопросы по мере возможности были решены. Также напоминаю, что любой желающий может стать участником предпринимательского часа. Для этого необходимо зарегистрироваться на сайте Инвест РБ, либо лично обратиться в отдел по экономическому развитию предпринимательства администрации муниципального района или по телефону 5 44 41 5 44 87. Проведение предпринимательского часа дает возможность предпринимателям заявиться, получить консультационную поддержку и посмотреть на свое дело с другой стороны. Яңауыл районына быйыл 90 йыл. Шул уңайҙан беҙ районыбыҙҙа йәшәүсе ҡыҙыҡлы яҙмышлы, иғтибарға һәм ихтирамға лайыҡ булған кешеләр тураһында һөйләргә тырышасаҡбыҙ. Бөгөн тамашасыларыбыҙҙы Истәк микрорайонында йәшәүсе, хеҙмәт юлын районыбыҙҙың хөрмәтле етәкселәренең береһе булып үткән, бөгөнгө көндә лайыҡлы ялда ағас оҫтаһы булып эшләүсе Ғәйнулла Абулгазин менән таныштырасаҡбыҙ. Ағас үҫкәс тә кеше бөтөн нәмәһе менән аның менән пользовался. Ашаған ағасны. Ниткән ағасы емешен ашаған. Ағасны үҫтергән ул бит. Ни, ағас ерҙән килә лә круговорот өҫкә хатта сабып килә, аҫҡа төшә, шулай әйләнеп алып, источник жизни. Ағас. Өйөндә эшләгән потом кеше. Ағастан оружие эшләгән. Ағас хаҡында Ғәйнулла Абулғазин бик күп нәрсә белә. Аның турында ул сәғәтләр буйына сөйләргә мөмкин. Хаҡлы ялға сыҡҡаннан бирле ул халыҡ һөнәрселеге белән шөғөлләнә. Инструменттың ҡырында йәйелеп торорға тейеш. Үҙе как будто рисуешь. Менә шундай нигә бара. Ну, мин еще, минең хәҙер флянецтар юҡ. Флянецтар булһа, можно делать тарелки, можно делать чашки разные. А потом дәртең булһа, рисовать итергә дә була. Табиғи материалдан халыҡ өсөн кирәк-яраҡлы әйберләр ясай. Чиләбе башҡорто 45 йыл элек Яңауыл гүзәле белән чәчләрен чәчкә бәйли һәм ғүмеренең күп өлөшөн тормош иптәшенең туған яғында үткәрә. Кеше нәрсә сорай, шуны ясарға тырышам, ди ағас оҫтасы. Сыйырсыҡлар ҡайтыуына матур-матур оялар, балта, көрәк саплары ясай. Эшләгән әйберләренең ассортименты 40-тан уҙып китә. Мауыҡтыра ул. Эшләй башлайһың әйбер. Если ныҡ матур сыҡса, үҙең һөйөнәһең инде менә. И уже эшләргә настроениең бар. Күпселек яфраҡлы ағастарны ҡулланам. Алар йомшаҡ та, уңайлы да. Теләгән нәрсәңне эшләргә була, ди Ғәйнулла Исхаҡ улы. Пока былай ғына эшләйем, тик самый перваш кешегә натуральный нимә кирәген. Шунан. Ә ағашҡа менә бу шушы мәхәббәт сезгә кемдән килә? Әтиегеҙ шулай ағаш белән эшләйҙерме? Бераз кем эшләйҙер? Ул саналар эшләйҙер, арба эшләйҙер, саналар эшләйҙер әтәй белән. Бер-ике балта эшләп һатып ҡарайым әле тигәс, пенсияға сыҡҡас киткән, шунан китте дә, и потом Востаноклар менән улым эшләп бирҙе инде. Минең улымдар ҙа менә өйгә кергәс ҡарарһығыҙ, береһе когтеточка тип аталамы, когтеточка инде песәйләргә. Шунысын эшләй. Ә олоһо бер цехы бар инде, кирпичный завод яғында теге беҙҙең. Но ул занялся металлическими теге ал ниләр менән ковшиклар, шунан ниләр, кочергалар. Абулгазин и сыновья инде, короче говоря. Бер яҡтан кәләшем дә мал ҡарай, менә кроликлар аның, кәзә, тауыҡлар, бройлерлар. Минең Резидә менә Яңауыл халҡы ҡарап ултыралыр, может, менә телевизорҙа. Быуағайны әйбере миндә бар тип әйтергә может. Ярты Яңауыл, это точно. Менә инде потихоньку шул әйберләрне ясаштырам инде. Заказ белән дә эшләйем. Минең күп ниләр, наименованиелар анда. Балта саплары, көрәк саплары, себерткеләр, ниләр бар да күп. Яңауыл халҡы менә мин нисәмә почти 50 йыл торам Яңауылда инде, 46 лет. Менә өйрәндем инде. Яңауыллыҡлар әйбәте күберәк. Кәләшем ал яғына миңә булышып тора инде, помогает любой нигә. Бына был лапшу ясайым инде. Бына был бәлеш. А может, на всякий случай шунда. Эшләгән сайын, молодец, рәхмәт, все, больше что еще миңә нужно. Аның күрсәтеп, нитеп андайға ни юҡ ул аның. Теге маҡтана тигән ни юҡ. Шуңа теге булғаны белән ҡәнәғәт була, эшләй. Ал, может, любую палку сиңә теге скалка итеп эшләп, менә дигән лапша эшләп бирергә может. Ул бит менә бер чүпне дә ниттермәй бит ул. Ятҡыҙмай, аңа войной объявляет сразу. А если себен керһә, ул себен артынан күп йөрөй күрә ул. Алай, Аллаға шөкөр. Донъя был еткән кәләшем иҫән булһын инде, короче, ҡалған. Потихоньку торабыҙ инде. Үҙебеҙгә ярай инде. Башҡа башҡортҡа. Шуңа теге алай бөтөн нәмәһе бар, һыуы бар, уты бар, газы бар. Беҙгә нимә ҡарт кешегә хәҙер? Вот, бөтөн нәмәһе бар инде. Юлны һалып ҡуйҙылар, менә матур итеп. Күршеләрем әйбәт, так что йәшәргә ҙә йәшәргә инде. Мин хәҙер коренной ни бер тиргәшкәндә бер егет белән әйтеп киттек тә, бар ҡайтып кит үҙеңдең Силәбеңә тиҙер инде миңә. Шаяртып инде. Юҡ, мин әйтәм, хәҙер Яңауыл ере, мин настоящий коренной янаулец инде. Целая жизнь бит, почти 50 лет, 47, 46 им әле. 45 совместно Да, жизни, 46 лет было только. Вот, менә, 46 лет, анда, это целая жизнь, бер быуын үҫеп бөтә тигән кеүек. Но тыуған яҡҡа тарта все равно. Менә һирәк-мирәк ҡайтып киләм, менә быйыл да менә нейне машинамны яңартҡан инем инде. Шуңа яңы машина белән теге ҡайтып киләм. Тыуған яҡҡа апаларға барам, Күгәрсинский районға. Ғүмер буйы етәксе булып, кеше белән аралашып эшләгән Ғайнулла Абулғазин тормош иптәше Гүзәл ханым белән гади көнкүреш җиһазларының экологик чиста материалдан булуларына ныҡлығына әһәмиәт бирә. Ағаш та утыртып, йорт та төзеп, уллар үҫтереүсе ағаш эше остасы Яңауылның хөрмәтле кешеләренең берсе. Ошоноң менән яңылыҡтарҙың бөгөнгө сығарылышы тамам. Алда һеҙҙе һауа торошо көтә. Һау булығыҙ. 17 март көндө Яңауылда һауа торошоноң аяҙлы болотло, яуым-төшөмһөҙ булыуы көтөлә. Ел көньяҡ көнбайыштан 4-6 метр секундына. Атмосфера баҫымы 754 миллиметр. Һауа температураһы төндә минус дүрт, минус алты, көндөҙ плюс бер, плюс өс градус. Республикала ғәҙәттән тыш хәлдәр министрлығы мәғлүмәттәре буйынса аяҙлы болотло, урыны менән бер аҙ ҡарлы ямғыр яуы, юлдарҙа боҙлауыҡ булыуы күҙаллана. Ел көнбайыш, көньяҡ көнбайыштан 5-10 метр секундына. Һауа температураһы төндә минус өс, минус һигеҙ, көндөҙ ноль, плюс биш градус. Внимание! В аптеках Фармленд феноменальный кэшбэк 10% на все покупки от 500 рублей. Скидки сохраняются. Приходи, покупай, экономь с Фармлендом.